Ni 5 ni, nuntakna Pasian muhzia bangin mu. Nuntakna i cih bang ahi hiam? James a lian 4, a neu 14. Eite in nate pen ahi bangin i mu kei a, ei hihna bangin i mu hi. Anais Nin. Na nuntakna na muhzia in na nuntakna hong sui hi. Na nuntakna a khiatna na kaihzia in na mailam hun hong khunsak hi. Na thumuhzia in na hun zekzia ding, na sumzatzia ding, na pianpih siamnate na punsakzia ding, na kizopnate na thupit pawlzia ding cihte hong huzap ding hi. Midangte kiangah na nuntakna na bangci mu hiam ci-a dotna pen amau thu i theihtel theih nading lampi hoih pen khat hi. Mihing namkim a om mah bangin thudot dawnkikna zong a namkimin om ding hi. Kei kianga hong gen ngeite cih danin ci lehang, nuntakna pen circus pawi, bom kiphumna leitang, hai tawdap a kizial thei, thuhaksa kidotna, tumging namkim kitumna, khualzinna le lamna pawi cih bangin a tuamtuamin gen uh hi. Mi pawlkhat in nuntakna cih pen zununna mun tawh kibang hi. Khatvei le zu na kham a, khatvei le lah na puk a, khatveivei na kileh kawikawi pong hi ci uh hi. Pawlkhat in nuntakna cih pen gia kithuah pei 10 a nei siksakol i zat ngei loh khat tawh kibang hi ci uh a, pawlkhat in nuntakna cih pen laithai, playing card kimawlna tawh kibang hi. Na ngah laithai dal teng tawh na kimawl kul hi ci uh hi. Nuntakna a lim a mel na muhzia hong dong hi leng, na lungsim sungah bangci lim le mel hong suakkhia ding hiam? Tua lim le mel pen na nuntakna lim le lim hi pah a, theihpipi ahi a, theih lohpi ahi zongin na lungsim sunga na neih nuntakna etzia ahi hi. Nuntakna kikoici kalsuan cih leh nuntakna sung pan nang bang lamen cih thu na pholakna zong hi. Mihingte in a nuntakna lim le limte pen nik le puan, kham le ngun kizepna, mawtaw samhiat dan, mawtaw man tunga plastic kibelh le pumpi tunga lim kisuai cihte panin lakkhia uh hi. Awging a nei lo tua nuntakna lim le lim in na tel na zah sangin na nuntakna hong huzap zawtham hi. Tua in na lametnate, thupi na sak thute, values, na kizopnate, na lungtup thute le na masak thute, priorities, bangteng hi ding cih hong khunsak hi. Gentehna in nuntakna pen pawi bangin na ngaihsut leh na nuntakna sungah thupi na sak thu pen gualnopna hong hi ding hi. Tai kidemna danin na muh leh manlangna na thupisak dinga, a hun simsimin a nawhtat den khat na hi thei ding hi. Lamsau paina khatin na ngaihsut leh thuakzawhna na thupisak dinga, galdona ahi kei leh kidemna khat bangin na muh leh gualzawhna thupi na sa mahmah pah ding hi. Nuntakna na bangci et hiam? Nuntakna lim le lim a man lo khat tungah a kinga zong na hi thei kha ding hi. Tua hi a, nang a dinga Pasian gelsa a ngimnate na cinsak theih nadingin na leitung khuak pilna teng tobawlin Lai Siangtho tawh kituak nuntakna lim le lim tawh na laih kul ding hi. Lai Siangtho in hih leitung thu le la paiziate zui kei unla, na lungsim uh a bupin laihna tawh a sung lamah Pasian kipuahphasak un ci hi. Nuntakna Pasian muhzia tawh kisai-in Lai Siangtho in lim le lim nam thum hong hilh hi. Nuntakna pen sittelna, vankiapna, tomno kal nasep kipiakna cih teng hi. Tua teng pen ngimna tawsawnah nuntak nadingah a khuambul ahi hi. A masate nih pen hih khenpi sungah le a thumna pen mai-a khenpi ah cih bangin i kikum ding hi. Khatna, leitung i nuntakna pen sittelna khat hi. Hih nuntakna lim le lim pen Lai Siangtho buppi sunga tangthute ah kimu thei hi. Pasian in mihingte gamtat zia, upna, itna, cihtakna, thumanna, thumaanna cihte sittel denden hi. Lai Siangtho sungah haksatna, ze-etna, puahphatna, sittelna cih dan kammalte 200 veival tham om hi. Pasian in Abraham a tapa Isaac a ngetna tawh sittel hi. Jacob leuleu pen Rachel a tenpih theih nadingin kum tampi nasep a piak behna tawh sittel hi. Adam le Eva in Eden huan sunga sittelna kantan zo lo uh hi. David in zong vai tampi takah Pasian sittelna kantan zo lo hi. Ahi zongin sittelna lianpi a kantan zo mi tampite thu zong Lai Siangtho sungah kiciamteh veve hi. Sittelna tungtawnin gamtat zia kilamtohna le kilatkhiatna a piangkhia khawm hi a, nuntakna bup pen sittelna hi pah hi. Nang pen a tawntungin hong kisittel hi. Midangte buainate, lawhcinnate, kitukalhnate, cinatnate, lungkim lohnate le khuahun cihte dong nangawnah nang bangci dawntuah cih Pasian in hong encik den hi. Pasian in na gamtatna a neuno pente ahi mi khat kongpi ah na honna, ninneng khat na topna, zumlai atpa ahih kei leh vanzuakpa awnem tawh na hopihna cihte nangawn hong encik hi. Pasian hong piak ding sittelna a om teng khempeuh i thei khin kei a, ahi zongin pawlkhat ahih leh Lai Siangtho siksanin i genkhol thei hi. Tuate pen kikhelna lianpipite, kamciam banga hong kisem lote, phelsiang zawh loh buainate, hong kidawng kik lo thungetnate, ahi lopi-a hong kisiat gennate le thuak zawh loh dahna kahnate cih bang hi thei hi. Kei nuntakna sungah bang ci lehang, Pasian in ka upna pen buaina tawh ahi zongin ka lametna pen ka neih ka lamte bangci zek cih tawh ahi zongin ka itna pen mite tungtawnin ahi zongin hong sittel hi. Sittelna thupi mahmah khat pen na nuntakna sungah Pasian ompihna ngah lo na kisak laitak nang bangci gamtat cih thu hi. Khat veivei Pasian in ngimna khat tawh hong nungngat thei a, tua hun ciangin amah tawh i kigamlat suah hi. Hih pen Hezekiah kici kumpi khat in zong na thuak ngei hi. Lai Siangtho in Hezekiah sittel nadingin le ama lungsim sungah bang om takpi cih thu a theih nadingin Pasian in Hezekiah paikhiatsan hi ci hi. Tua ma-in Hezekiah pen Pasian tawh kinaitakin omkhawm khin ahi hangin nuntakna sungah haksat mahmah hun a tuahkhak ciangin Pasian in ama gamtat zia sittel nading, a thanemna pholak nading le vaipuak lianpi piakbeh theih nadingin amah kia nusia hi. Nuntakna cih pen sittelna ahih lam na theihtel ciangin na nuntakna sungah a cihtak lo khat zong om lo ahih lam na phawk thei ding hi. Gamtatna nengno a neu pen khat nangawnin na gamtat zia kilamtoh nading thu ah cihtakna nei hi. Ni khat ta pen ni thupi hi a, setkan khat ta zong na gamtat zia a kip a kho theih nading, itna lahkhiat nading ahih kei leh Pasian tungah kingak nading cih thute ah khangliat nading hunphate hi. Sittelna pawlkhat na siasuah thei mahmah a, pawlkhat leuleu om ahih lam zong kiphawk kha khol lo thei hi. Bangbang hileh a vekpi un tawntung hun a ding kimanna nei uh hi. A lungdamhuai thu ah thusittelnate na kantan zawh ding Pasian in hong deihsak ahih manin tua sittelnate na nawk zawh nadinga hong piak hehpihna thupha sangin a lianzaw sittelna cih bang hong pia ngei lo hi. Lai Siangtho in Pasian in a kamciam kiplet ahih manin Na dintang zawhna thazah khengvalin sittelna na thuak ding hong phal lo ding hi. Hong sittel ciangin zong thuak zawh nading thakhauhna hong pia ding a, suahtak nading zawi khat hong koihsak ding hi, ci hi. Sittelna khat na kantan khit simin Pasian in ciamteh in, tawntung hun sungah thaman hong pia dingin geelna nei hi. James in sittelna a tuah ciangun a thuak zo mite thupha ngah ahi uh hi. Sittelna a kantan khit ciangun amah a it mite tunga Pasian kamciamsa ahi nuntakna lukhu amaute in a sang ding uh hi, ci hi. Nihna, leitung i nuntakna pen van ki-apna khat hi. Hih pen Lai Siangtho sunga om nuntakna lim le lim a nihna hi. Leitung i nuntak hun le i thahatna, pilna, siamnate, hamphatna lampite, kizopnate le neih le lam cihte pen a vekpi in i kepcing ding le i zekkhiat dinga Pasian hong apsa khuttawi letsongte hi. Eite pen Pasian hong piak peuhpeuh a kemcingte i hi hi. Hih kepcingna thu stewardship cih pen leitunga om mi khempeuh le na khempeuh a nei pen Pasian hi cih phawkkhakna panin a kipan hi. Lai Siangtho in leitung le a sunga om nate khempeuh Pasian neihsa hi. Leitung le a tunga teng mite khempeuh Pasian a hi, ci hi. Leitung tomno kal i nuntak sungin na khat zong i nei taktak ngei kei a, hih lai-ah i om sungin Pasian in leitung hong kop hizaw hi. Leitung pen nang na tun ma pekin Pasian neihsa hi a, nang na sih khit ciangin zong Pasian in midangte na kawm leuleu ding hi. Tomno kal sung zat dinga na ngahkhak pak hi bek hi. Pasian in Adam le Eva a piansak khit ciangin a piansakna sa nate a kemcing dingin amau tungah vai-ap a, ama neihsa a kemcing ding thuvanpi panmun pia hi. Lai Siangtho sungah Pasian in amaute thupha pia-in, na suan na khakte uh hih leitung mun khempeuh ah tengin amau ukna nuai-ah a koih theih nadingun tanu tapa tampi nei ta un. Thuvan dingin note kong koih ding hi, ci hi, ci-in kigelh hi. Mihingte tunga Pasian piak nasep a masa penah leitunga om Pasian van le nate zek ding le kemcing ding cih hi. Hih dinmun kiphiatkik ngei nai lo hi. Tua pen tuni-a eite ngimna i khenkhat hi. I ngahkhak na khempeuh pen i khut sunga Pasian hong koih van ki-ap khat banga i zat i zek ding ahi hi. Lai Siangtho in Pasian hong piak lohpi-a na neih uh bang om ahi hiam? Na neih khempeuh uh Pasian kiang pan ahih leh bang hangin nomau hanciamna tawh a ngah dan khatin kiphatsakpih na hi uh hiam, ci hi. A beisa kum khat lai-in nupa kop khat in kei le ka zi ka tawlngak hun sung uh a ka zat dingun Hawaii khuapi-a a inn uh tuipi maingata kilam a hoih mahmah khat hong kawm uh hi. Cika ka vaihawm zawh ngei loh uh thu khat ahih manin ko zong nakpi-in lungdamna tawh ka zang uh hi. No a bangin na zang un hong ci ahih manun ko zong tua bangin ka zang uh hi. Tua bualah tui ka pek uh a, votsakna bung refrigerator sunga ante ka ne uh a, mainul le kuang le keute ka zang uh a, lupna tung nangawnah gual nuamtakin ka diang kei uh hi. Ahi zongin tua bangin ka om laitak mah un hih nate ko a taktak hi lo cih ka phawk den uh a, na khempeuh kidawmtakin ka zang uh hi. Ko a hi lo napi-in tua inn zatkhakna kici hamphatna ka ngah uh hi. Tuhunin nang a ahi lo khat dop kul lo hi, kici hi. Ahi hangin Khristiante ahih leh Pasian a ahih teh ka hih theih zahin dawm ning cih dinmun a sangzaw khat tawh nungta uh hi. Lai Siangtho in van manpha khatpeuh a ki-ap mite in tua van ki-ap pen tawh kilawm kituak ahihna uh a lahkhiat kul hi, ci hi. Topa Jesu in nuntakna cih pen van ki-apna khat bangin genteh thei zelzel a, Pasian tawh kisai-ah tua vaipuak nei i hihna thu a lahtel nadingin tangthu tampi genkhia hi. Talent vai a genna tangthu sungah sumbawl mihau khatin a sumte ama khualzin sung a kemcing dingin a nasemte tungah a ap hi. Hong ciah kik ciangin a nasemte khat ciat vaipuak teng en kikin a kilawm bangin thaman pia a, hih bangin ci hi. Pha hi, a citak nasem hoih na hi hi. A tawmno ah na citak khin zo hi. Na a tampite ah thunei dingin kong koih ding hi. Hong pai inla na Topa tawh hong lungdam khawm in. Leitung nuntakna a bei hun ciangin na nasepnate ki-en kik dinga, nang tungah Pasian hong apsa van le nate na zat na zekzia tungtawnin thaman hong kipia ding hi. Cihnopna ah nisim inn sung nasep ahi phial zongin nasep na bawl khempeuh in tawntung hun tawh kipawlkhiatna nei hi. Na khempeuh van ki-ap danin na zat na zek le tawntung hun sungah thaman nam thum ngah dingin Pasian in kamciam hong pia hi. Khatna ah Pasian theihpihna le kipsakna na ngah ding hi. Pha hi, na nasep hoih hi. A zomah zakhanna na ngah dinga, tawntung hun ading vaipuak lianzaw na ngah ding hi. Na a tampite ah thunei dingin kong koih ding hi. Tua ciangin lungdamna tawh hong kipahtawi ding hi. Hong pai inla na Topa tawh hong lungdam khawm in. Mi tampi in sum pen Pasian sittelna khat le van ki-ap khat ahih lam theitel lo uh hi. Pasian in amah i muan ding hong hilh nop manin hauhna zang thei a, mi tampite adingin sum pen sittelna lianpi hi pah hi. Bangzah ciang muanhuai cih hong sittel nadingin Pasian in i sum zatzia hong encik hi. Lai Siangtho in leitung hauhna thu ah muanhuai kei le uhcin vantung hauhna taktak thu ah kua in nang hong muang ding hiam ci hi. Hih pen a thupi mahmah thuman thutak khat hi. Ka sum zatzia le ka kha nuntakna kikalah kizopna om pah ahih lam Pasian in hong gen hi. Kha thuphate hauhna taktak thu ah Pasian in bangzah ciang muanhuai hong sa ding cih thu pen ka sum leitung hauhna zatzia tungtawnin kikhentat hi. Thu khat kong dong nuam hi. Na sum na zat na zekzia in na nuntakna sungah Pasian hong lut theih nawn loh nadingin a khaktan kha hiam? Kha thupha hauhna ah muan theihin na om ding hiam? Jesu in tampi a ngah mite khat ciat kiang pan tampi kikal ding hi. Tampi a ki-ap mipa kiang pan ahih leh a tamzaw tham kingen ding hi ci hi. Nuntakna pen sittelna le van ki-apna hi a, Pasian in hong tampiak semsem nak le vaipuak a zo semsem dingin zong hong tam lamet pah hi. Ni nga ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu, nuntakna pen sittelna le van ki-apna hi. Phawk ding khawk neu, vai neute ah na cihtak kei leh vai liante ah na citak kei ding hi. Luka a lian 16 a neu 10. Ngaihsut ding thu dotna. Pasian hong sittelna khat hi ci-a tu-a ka theihtel nung deuh a kei tunga thupiang bang a om hiam? Kei kianga Pasian hong ap vai lianpite bangteng ahi hiam?